Бүгүн Майаҕа дьол түһүлгэтигэр нэһилиэнньэ кытта көрсүһүү үчүгэй баайдык бара турар. Онтон бу быыбарга турарбытыгар хас биирдии түөлбэлэри, тэрилтэлэри кытта көрсөрбөр тутулбун биэрэн турабын. Маннык көрсүһүүлэри хайаан даҕаны оҥорор буолуохпут диэн, кыһалҕалаах дьону кытта кэлэр көрсөн кэпсэтэр буолуохпут диэн. Онон бүгүн бу олус элбэх киһи суруттарбытыттан оттон үөрдүбүт, астынныбыт. Онон биллэн туран дьоннор араас кыһалҕалаах кэлэллэр. Ким эрэ кыһалҕата чааһынай, ким эрэ нэһилиэк туһугар кыһаллар, ким эрэ улуус туһугар, ким эрэ оттон олох бүттүүн республика туһугар кыһаллар дьоннор эмиэ бааллар. Онон биллэн туран бу хас биирдии кыһалҕаҕа биһиги болҕомтобутун ууруохпут. Онон төһө кыалларынан күүс-көмө, сүбэ-ама буола сатыахпыт диэн оттон эрэннэрэбин. Сүгэр буоллаҕына оттон биллэн туран бу саастаах, аҕам саастаах дьоннор кыһалҕалара баар. Бу холобура бу чааһынай дьиэҕэ олорор дьоннор тоҕо бу переселение из ветхого жилья хаарбах дьиэттэн көһөрүү программатыгар тоҕо киирбэттэрий диэн олус элбэх киһи ыйытар. Биллэн туран бу государство бэйэтэ туппут дьиэлэригэр билигин эппиэттиир буолан бу уопсай дьиэлэртэн көһөрүү бара турар. Онон чааһынай дьиэлэргэ хаһан эмит кэлиэхтэрэ дуо диэн оттон бу ыйыталааччылар олус элбэхтэр. Биллэн туран бу дьоннор буоллаҕына бэйэлэрэ эдэр сэнэх дьоннор чааһынай дьиэ туттан бараннар бу сыл-хонук ааһан, саастара кэлэн бу кыаммат буоллубут диэн, онтон дьиэбит даҕаны туруга мөлтөөтө диэн, онтон бу хайдах гынаммыт биһиги уопсай дьиэҕэ көһүөхпүтүн сөбүй диэн олус элбэх ыйытыылар бааллар эбит. Аха, ити вопростарга биһиги үлэлэһиэхпит. Туох даҕаны диэн билигин чопчу этэр кыахпыт суох, тоҕо диэтэххинэ оннук программа даҕаны суох. Ол эрэн оттон бу Дом РФ диэн программа бар. Бу Дом РФ диэн программаҕа биһиги республика республикабытыгар үлэлээн эрэр. 2023 сылтан саҕалаан бу араас улуустарга тутуллуохтаах. Ол курдук биһиги Дом РФ диэн программанан Майаҕа дьиэ туттарарбыт эбитэ буоллар диэн мин улахан баҕа санаалаахпын. Ол ол программанан тутуллубут дьиэҕэ бу кырдьыктыы социальнай өттүнэн өйөбүлэ суох дьоннор, кырдьыктыы бу сааһырбыт уонна чааһынай дьиэҕэ кыайан олорор кыахтара суох дьоннор олоруохтарын сөп эбитэ буолуо диэн мин оттон бэйэм саныыбын, оттон ити боппуруоска күүскэ үлэлиэхпитин наада.